Tá an eagraíocht stáit Údarás na Gaeltachta a géirí cumas teicneolaíochta Intleacht a shaorga Abair.ie cumarsáid a dhéanamh trí bhean na Ghaeilge. Leabhar de journal le príomh-aidhmeannach an Údarás Tomás Ó Síocháin faoin plean Intleacht a shaorga atá acu agus an spéis atá ag an eagraíocht as an teicneolaíocht seo a chuir chun cinn. Is dócha tá ton Intleacht shaorga teacht nardro agus be sé fitte fute i ngach gné dar saoil. Mar sin sa chóthaíocht sin tá sé rítheachtach féachaint agus a rá do dhaoine le Ghaeilge ní mór doing a bheith cinnte go bhfuil freastalaring. So corragás ceann na rudí sonracha atá déanta going is Tommy Trish an tólas ar fad atá atá chur fáil ag an Citizens Information Bureau atá ar fáil go poiblí tá RNC vidilínacha é sinna chur is seach go Mosca agus an sin Irlis a Tomás Ó Síocháin a dhéanaan aistriú ó bhéirle go Ghaeilge agus a dhéanaan ahans ar aon rud a bheith le rá ag duine. So cuireann tú ceist aíonn se go béirle déanann sin fistrúcháin tagann an isrúcháin arás agus leirtear amach as Ghaeilge. Ag úsáid an teicneolaíocht atá fhorbairt ag cloiste na tríóide Abair.ie. An bhfuil locht na Ghaeilge chun bheith sásta le seirbhís AI nuair atá seirbhís eile ar fáil beidir a bheith níos freagarthaí agus níos daana. Gás mar thógann tú Údarás na Gaeltachta faoi láthair. An obair atá ar bun na gcuinge, tógann sé róáda do chuine atá lorg taicneolaíochta uing an taicneolaíocht sin áil, mar tá próiseas casta going, tá go leor papéirchas a gceist. So tá muid a géirí an bhéim a chur ar conas is féadling freastal ar an duine níos fearr, agus freastal ar an duine níos tapúla, agus seirbhís níos fearr chur ar siúil in éon dul amháin. Agus le cuidas na hiirlísí seo a úsáid, tá súla going amach an seo go memid in an é sin íanamh. Rud a ágan na daoine déana atá ar an bhuireann. Náfuil siad a plé leis an méid céanna papéirchas, agus gúil níos mó amacha gur féadló a bheith freastal agus i déile leis a bobbal. Tháinig sé chun tosaigh níos túisce mbliana go raibh imní á léirú ag locht ealaíonna maiall ar comórtas Intleacht shaorga a bhí á reachtáil atá reachtáil ag an Údarás. Gymach bradíil á dhéanamh ar obair dhaoine daana chun sort món lí Intleacht shaorga chruthú le scanáin agus rudí den tuairtin. An digimid an daimséar bhainean le Intleacht shaorga a bhfuil a ghóin tuiscin na sin. Ceisna ag leibhéal domhanda faoi úsáid Intleacht shaorga agus an dainséar cinnte dearfa bhainean leis an úsáid mílete nu an úsáid chogaigh nu an mbéal a bheitán nach meach sé faoi smacht agus mar sin de. Cinnte dearfa ní léon léamh saniú le gomsa ar na ceisna mhuire sin agus ceisna mhuiriad agus ní mór den gine déine dul i bhaidhmarthú go sonrach. Rud atá soléir is go bhfuil an teicneolaíocht seo a fás agus a fhorbairt ar luas lasrach. Tá fágann sé sin cóil chárá is féadling neamhardíana de agus a rá náfuil mid sásta páirteach an. Ach mar luaim mé an timní bheith chumsa an sin is go bhfácha sé sin go mbeadh an Ghaeilge náit na leifingine nach méid Ghaeilge ar fáil ar na hiirlisí seo. Má tá na hiirlisí seo chomhforleathan agus gúil siad a túr fácha sé sin go mbeadh éasóg na Ghaeilge agus na Gaeltachta fácar an ngán chuid agus nach bheic siad go mbeadh éon miúntas leis an Ghaeilge mar ní bheith sé ar fáil ar na hiirlisí bheith an úsáid go amach anseo. Ní gá de aon dúing dul róáda le teacht ar chuine óg le Ghaeilge nó Gaeltachta atá gúil an fón in a seileamh agus tína fásta chumach chéine. So is léir an tionchar atá ag teicneolaíocht a thabhairt sin. Agus an sin tá deisna hán ó thaobh na hiirlisí nua úsáid mar luaime gur féad leat labhairt le do choth agus na freagraí áil. Conas is féidir é sin a dhearra. Tá muid a géirí ilúnta chur ar chuoine sna rólanna sin rud a bheith iarúnach do dhaoine le Ghaeilge mar bhfuil siad teanga cheanna agus go dtigi siad an saoil sin agus tá na deisna sin ag oscailta inis. So cinnte dearfa beagathrú ar ostiacht go héidirnáisiúnta. An rud atá siúla going is goimid i géirí a bheith concínéir agus deisna a crothú do dhaoine le Ghaeilge ach go bhfuil scileanna eile chomh cuma agus is féad linge an ról sin a líana a cinnte go bhfuil na scileanna sin in iarúnt don saoil oibre tá amach roing agus go mbeadh muid a tógáil
I tuairt aig ar an dúshlán antá amachróing agus gan bheith déanaan nabharde. Mar luigh Tomás Ó Síocháin is sampla má é Abair.ie don teicneolaíocht Intleacht Ghaeilge don Ghaeilge, ach cad é go díreach. Is tógra taide é Abair atá lonathe I chláisteanna trí nóda, déanann sé fhorbairt ar teicneolaíochta Intleacht Ghaeilge do Cánaí Ghaeilge, mar éon le háisní do phobail Ghaeilge don éidicas agus an rucht an díomh siúd atá faoi mí cumas. Leabhar de journal le Liam Lonergan, taidir le Abair faoin aim an sunscnóh. Tá an tugur seo ar an bhód le breis 5 bliain. I dosach bhí mid ag duine forbartha ar na réabhlóid ná na réabhlóirí sintéiseacha agus chuirmid an bhéim an seo ar an éagsúlacht canúna. So I dosach chosí mar amach le glór ola ach in sin chlúdamid na mórchanúntí eile. Agus inis táid ag toirte faoin na mion chanúntí, so tá glór na néise agan agus glór bhfuil. So sin iad na glórthaí sintéiseacha. Ach le breis 5 ná 6 bliain na inis táid a gobar ar an aithnecainte. So sin an aib eile, so ní text to speech nor chun tú teach isteach agus a leiríonn an riomhre an teach amachtait, ach inis táid ag gobar ar an speech to text. So sin é nóir a leiríonn tú isteach sa gcócháin nó sa microphone agus is féidir leis an riomhre an chaint sin hiiscint agus a thrascríomh. Bíonn ort léirmór taifidí a bheith agad agus iad a bheith trascríomha. So tá an uam an chaint agus an teach agad agus don teicneolaíocht seo don aithnecainte tá sé antábhaach amach samplaí den ile chainteoir agad. Tá dulch an cín déanta aganne ag Abair agus ag deamna éagsúile an réige beidir a chur chun cín nó a chóirt chuigean an ré digitach. Ach is dóilm tá an mbéal ag gcónaí gméimiid díreach ag bra ar na comhlachtaí móra agus gméiad san inán na séirbhísí agus na bhudí seo chur ar fáil don réige. Agus an rud atá feice aganne ná an rud is luachmhara ná nóir atá pobal leabhartha na teanga hain ag iarraí na trealamh seo a chur ar bun. Tá eolas aganne an seo ar an teangalas, ar an teanga hain, ar an éagsúlacht atá an sa teanga idir na canúntaí, agus do na mórchomhlachtaí beidir go meathnódís ar sin mar rud éigean atá luchtach faoin teanga, ach tuigh an mitéin go minic sin le severas na teanga agus táid a géirí an éagsúlacht sin a chur chun cín. Is cinnte go bhfuil dul chun cín agus fhorbairt déanta ar an Intleacht Ghaeilge le blianta beaga anuas. Tá seansán go mbeidh tionchar ag an Intleacht Ghaeilge ar comhlachtaí éireannacha agus Gaeltachta sa tacú. Gú de journal go Gaeltacht na rinne áit gur leabharmid le Maggie Breathnach, stróthúir an comhlacht de léir cháin Red Shoe Productions. Dúirt si go mbeadh an Intleacht Ghaeilge ina cabhair don gnó a go héobh cuasaí pápracais agus taidide, agus ní bheadh si compórach úsáid ag bhór ceol nó alíana. So há policy bunúsach galore and AI ag a Red Shoe Productions rud a bhreathmar a bhí ana háchtach a thuirteisteach go mór bhúrnar a bhí daoine nua tosnúling agus conrathe nua á híine. So dúirt daoine lom go mbeadh ar policy AI bheith going. So yeah, há policy ana bhanúsach ach fós an éim hain bíonn sé ag gathú de hir agus ní, dhéanamh sin háirtar sé bhíochan agus dhearrinn gúil se thrám a bheith a féchan deir a rís mar há rudaí a gathú chun topic san agus chun mar san gúil se dachar chamád suas leis le bheith anraic. Má héan tú an lec leis i gceart agus níl me se ach tosnathe dul an lec leis mé héin go pásanta agus cholacht le cúpla míon os ach an se anna chairach a déobh beidir go thugach sé buile fé thuaram chus madidir le polisa nó madidir le ólas generalta mar taide chun tasnú, mar is tócha dhearrá mar springboard chun tasnú ach an san caafar chun dolisteach an mion ólas nó mar sin de caithfidh daoine agus caithfidh tú duldaí de léadóirí nó cá tú duldaí chun cá tú dul chun a bheith cinnte go bhfuil rudaí i dul i gceart agus mar sin de. Bheith áras mór orm madidir le cheol agus fómraíonn ceol go mór bhór sin rud is fosa agus tá sin hainpil leis na blianta. Tháinig sé hainpil leis na blianta ní rud nua é chun duldaí leabharlann mailteach mór agus
chime faoi leis sama adóg stánút nó na phobail a nuirdagan agus all. But I think há sé sin sóstín chomhlacht agus há sé sin sóstí chultúir an chomhlacht. So linge mar hampla madidir le cheol beg ceol a gcónaí á chuma ag ceoltóirí nó fíordaoine chun fómraína dhéanamh doinge dus na chláiricha a dhéanann muide agus sin just policy. Honrad céanna ann do gothú na seo daoine rá nach gá Maria Doyle Kennedy nach gá eistúir nó den ag an teirteach chun gothú dhéanamh do chlár ach fós an hain sin sóstín chomhlacht chun na cinethe sanna dhéanamh. Há AI cabhrúling, beg sé cabhrúling ach is tócha mar há red lines an áitna agus sinad na áitna bhecha goinge mar níl faic níos fearr ná glór déana rinne nó fúmraíonn a bhfuil dianta ag duine sa mála agus chatú cothú le is tócha pá agus leis an eacnamí a chun má. So madidir lei sin le rudaí ní bheith mórrán ag athhrú an réitiú madidir lei sin méid san go ceann tamalaín ar aonlas. Is léir go mbeidh buntáiste agus míbhuntáiste buint le úsáid an Intleacht de Shaorga is saoil na Ghaeilge as seo amach. Chun Ghaeilge chomhús a réad digitach, ní mór ag taidiúirí agus comhlachtaí a bheith cinnte go bhfuil an Ghaeilge mar cuid den réabhlóid teicneolaíochta atá ag teacht inar tro. Ach fós féin tá ar mór phobail a bheith cinnte go bhfuil siad a buint úsáid as an Intleacht de Shaorga go freagra. Agus ní idir aon duine céin tura a bheoch ar